Kaunti ya Nyamira, mujumbe wa bunge West Mugirango Mheshimiwa Steve Mogaka nigarire ira yogochia ritukoria Jumatatu Kenya na chekurusia ekina asekega begetekyo kwamereria wagachibwe University ya Nyamira ase chinsemo chia Kiabonyoru ase bunge ya North Mugirango. Mheshimiwa Mogaka nigaringe ko yakwanega kiraikirana asomo igoyo mubwa matanga oyokorekana ase ensemo ya Tente egotoka ase ward ya Township ase bunge yo ya West Mugirango ase county ya Nyamira ase bona atebire county ya Nyamira neganetie gokinia ebirengo byechise nabo igokobwatira no kuye barai na kukura chie kwenekia anemo no kwagacho kwe university ase county ekene togo kirwanio kenyare umugavana Nyagarama igaete university ya Eldoret obore mu Kiabonyoru akaba 100 million igonga nyete baturangeri nga India University yaga chirwerete togende kuyigura lakini na incheno mu Kristo lakini ase Sauli batakete kwenarerera Steve Mogaka na inche kabegete kinage gotanga university teba Kiabonyoru buna naira nire iga naende ngokole sabato ya Jumamosi litukoli ya Jumatatu gorusinde kine kiororo mogende bono mwagache university itoyero because it is not possible for you kwagache university ya Kisii obule mobwe university ya Eldoret abu 100 million tayari mwabekeirwo mubegeto mouko ayi muri gotebya abanyamire kene. I will be the last person go tange university cha Nyamira and I don't care ase kobera neba bokeira neba bwengoko neba Nyamira bantu ba West Mugirango mbago post university ebe Kiabonyoru ege kogera Nyagarama baete university no mu West Mugirango oyo raire rugura murato erese kimutara kolere university eyo maigure Stephen na asabire president yeto university ya Kisii ebere Nyamira bono mwege mbirabwo ngabono neye tige ichebere Kiabonyoru inugereka nibere gabo Kiabonyoru mote banga Stephen yobegete kina okerusinde inche ko batebirero 2027 ingo ikere mutabwati university chenerusi dioronzo arusi aba West Mugirango ororo ngakero mu CS education umwakili migoso gamba ngambu ya mono amate mtu akore tiku last year mtu amocha tukworo kiku madarau no bosoku. I want to thank the Minister for Education for standing firm to ensure that National Examination Council administers examination fairly and not to victimize any child for nothing. Yonda gete como celebrate yo mumuroria ubuna buobo minister tutagete Kenya.